Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 9. 1. Antipático. Antipático. Ay. Ay. Nde ru ijayeterei. Nde ru ijayeterei. Tu papá es antipático. Número 2. Anzuelo. Pinda. Pinda. Aha ajogua mokõi pinda. Aha ajogua mokõi pinda. Me fui a comprar dos anzuelos. Número 3. Aprender. Jetavy'o. Jetavy'o. Aha mbo'ehaópe ajetavy'o hag̃ua. Aha mbo'ehaópe ajetavy'o hag̃ua. Me voy a la escuela para aprender. Número 4. Aquí. Ápe. Ápe. Ere nde rúpe topyta ko'ápe. Ere nde rúpe topyta ápe. Decile a tu papá que se quede aquí. Mucha suerte con la pronunciación.